lamaran di jagoan. Tapi seorang ada panggilan. Tanang, pasangan bisa mengenai Tuhan. Siapa dia Tuhan? Ay pasero di mana doho para mat kuna burju. Enamorado, no kami enamorado muna naman. Selamat Daida. Amat tunas besok muna Daida. Iko pasanga pemuda naturasmu asa mertua ho jalaliling mangulu di tano nani lehon ni Jehovah de batam diho ulahum mai Si pasangan puku Tuhan, nagabi na toraso. Sungon na ni doon ipatik ni. Alay mga sahog ko Tuhan. Kulo piyaw mangulaw sa palibri. Ay naku songwa. Sa saot ma. Tuang sungon na ni doon. Amen. Lang lo ada peho karejo pa? Lang dapat ba? Kinay. Alayan araw. Nakal masih doon mo. Mau pi ba pa? Along neng si doon ko. Tako mo. Songonon pa. Aku dari marni video. Adong dosa ada suara rotu parnipi aku. Di dok matua ikon pasang apa mudo naturasmu asa martua ho jalalele mangulu di tano nani dehon ni jauh di batam ibu ina suarai tunta kasih dulu begi dah bapak Berarti pati paling mau dia ke? aduh lah kata nih ate pak Jadi mo mo tuya siyan. Doon ko pasang po na toras. Tadi mayate do. Di paningalon ni among lo inang na hinan. ay dunian pa alay sahira sada singot-singot do dia won dung magoda nga di paninggalon ni Bapak do uma wida maka dong aku tung sonang do de baik kalaki rohani yang kana torasna las rohani da sida lau pasanga pun na torasna marni da iya begitu budo si wani rohaku lau pasanga pun na torasu alay hu orang mai saat tu tikion ala nga dong penatoras to na lau si pasanga puko Pos maro masyan. Mo na siya tuan ni do suaray. Padurun na lo. Isinalo si pasang po mo. Nalo gabi na toras mo. Pagkati amang do di nang nainan. eh do da bapa tung siyo hid do rohaku Bado hira-hira ke. Molo hudok umalaw pa sombusil ni rohani persondukon. Olo do naing ibana. Alana poromain usi matua jarang do akur. Ali coba maju teh. pa masa dewi parangan aku Nah dong. nggak ada dipikirin Kaya buah mo sa mga nasiyan. hmm Kaya uma tinggal di Jolota. Marpigi-piga leleng.
Wai ira. Ay do teh arang do pe hala inang. Alay ulo do haron no hala inang ro tu bata mo. Asal do ketua manon. Ali ulo do kan? Ulo hiya do pa. May maju dak so tuloy ko na madakso. Isa na nak ko beringon. Halo. Halo, Ma. Shalom. Apa kabar rumah kita? Sehat doa mang. Kamu Bu Hadi sih, sehat doamu? Sehat doa mi ma do kar main mon. Oh, Sono do ma. Rumah jo ma tu Batam. Sono si rumah na mi do ma. juro dos majoro hamu na mang, do parumakia teh. Asa ju hamu aro tu batami. Nang dos do na mi ma. Usma roham. Oh ido. Asal menang dos rohamu na dua mang. Rope atu sih. Berarti minggu depan mau berangkat kaki. Oh lah mang. Sono cuma jama. Neng berangkat do karejo. Oh lah mang olo. Hati-hati na kerja dah mang. Oh lo ma. Shalom, shalom. Apa? Pas baru masian. Olo do ma ro tu Batam. Aduh, mulai teman Tuhan, mulai terhasiat. Tong sisi maju dah. Neng berangkat karejo ngajak Ini pijo. Ini ada tutup. Inang sorry pada. Iya pak. Kalau nang dos do tata di nama jo ma ro tu Batamon. Oh maju nan ma tu benda. Oh, lupa. Emang gila apa yang mahal ala ini untuk pelabuhan. Mau deh. Oke pak, kita tidak pak. Pohon. Masuk inang. Pagod inang majo. Oh lah parumain olo. Buat dai ba? Pagod jo, ano minum tayo na? Oh lah parumain. Wait he, tujuan ni parumain kon. So budok dupe, ngai boto na rohati. Minum majo hala inang. Mau serate inang. Jarang hala inang ate. Naga labot na ipon. Ini anakku, suka nasuhuida. Oh, ang anak muna. Karido di pinang satu kenai pe mula. Ya udah si baga tua muna di Pulau Batamon. Ay do no. Odo perling kumanami di Pulau Batamon. Ayo pe nong namangontra do pe hamion. Nang pula buhay parumain. Nang pe mangontrak kamu di son. Asal madami-dami rumah tangga muna. Itu na perlu. Mulu toktong do dame rohamu na dua. Mana nga hapi parukin naro. Rapasahat to kamu na dua tutuhan ya teh. Olo inang. Tohodo ni ani. Di bagasan sa taon ni nang. Dung rumah tangga hami do anakmu. Memang gudang do parut kilanaro. Alay ima. Dang yahay marsipadohan hata. Sipataluro hanabe do hami. Ditangya ko ni nang ma sa tung dinggan-dinggan hami na dua toros. Nahuli may nang. Dira di ho para may ko. Maluma-luma ho. Malipan na sinari ni siya rupang miyate. Olo inang. Kutalo do narikot. Di ba na rumikot. Tinang. Sarok si panamusugot. Matoy martapi majola inang. Asalabok ay lamruho na mga adag. Anong jampi ka do harwa? Nang marnang ulak siya rupang mo.
asa to kenai mula na may nangi lagi di perjalanan dorai. Dia udah orang perkerjaan lain. Nampu na daw niyan. To may nang tapi majola la enang anong lam robot arik anong lam gola. Oh lo bah, iya pe ngamukut hulala. Sama nakal ito. Ba. Sungon na saya. Sungon na liling mula sa do pakon. Nabuharang lain ko to. Oh, inang parumayan. Di dia doh. Son doa no. Di luar om. Udah semarna mula dope amat kami. Sopo biasa na dia merason nga mula nyanyi alin ang marna mula dope. Patuloy nang dito. Ay mameson. Beta mama masuk tu dia binang. Dia mau tapay mak ko na stok na Kita main nang kita. Halo. Halo. Naruh anak mo na ino. Wido. Ang nilili mo mula pa. Motor na kayo mo siyan. Daw, daming bengkel. Gusto ko ni. Siguro pero mo nang mga anak ka nang gusto mo nalomos sa ako pa may ko. Kita nang masuk mo. Bah, para sama. Orang sama. Film kabadui dari daging mama. Mak. Bos mau di luar ini. Mas udah tandai gua langsung marah apa ini. Tadi nggak mau mak. Ah, oh ni nama. Ah, Jadi baru ini ada mak. Lu tadi yang benar. oh mau dua mau donok ko mah. Belas marwan ini ada. Boy pa jupang do tanahku, armaiku. Ano mo mak? Nag-ibisip agad yung tuwa namin. Nag-ipertingguman. Anak mo, orang tayo mo. Pero mangontrak lebih anisyon. Itu lebih nasi nari belum mau di iba. Boy mama. Senadong do tikiladeng galeon itu hat tuhamu. Lobi siani nani rim ni rohamu nai. Natu do de bata batu pahon itu kamu. Oh, siapa? Belihat sama jua mam. Apalah ada orang peti. Ubay di gorahamu atu batamu. Di sono doon. Alam mo, sa tayo doon ako doon may mo. Maka naugurang masin tubata mo. Yang ulang na sekedar berdalan. Masuk pesawat dia doa kak. Ada mengetu siang. Umasan pa doon ako. Sa bawah, pujolok. Inang doang parang may mood. Nga tadi may teknuaw. Dan marahadok siya. Ipaninggalan ni Dama. Dari nga cumulog. Tuharap ko namin.
Jadi si Honor aku lampas aku masuk. Jangan lupain aku mau si pasti ngaku. Salah kami hidup anakku Mabit. Itu Pak, karena udah doa namin. Udah siap, pakinom namin. Tinggal juga namin ang pajama. Masih pikirin Pak. Jadi nenek uliling ba? Subuh di sonaw. Oloy na. Alam ni si Hong irohak ko doy. Kasi majorohani ng mamerengaw. Oloy, pagkakapangin ako. Ay, walang piling naman naturas. Nalang si pasang apo ko. Tuhan, talaga na ipasok-pasok tua. Leho koro, parumahin si Oloy patigmi. Boleh hati oleh Tuhan. Pabawa mau pasuk-pasuk oleh Tuhan. Rumah tangga ni anak kodok permaikon. Allah mak terbena Allah majua bagi dua munai. Sihol ni rohami inang lo tirim ni rohami lebih dalam di pasu-pasu me rumah tangga muna. Ada balihata majo ngarung hang marsa tabung marumah tangga ada dang hiaro tua arbisna letak nong martunas do subeni permekon Nang waktu nasube, ako siya hindi bang may monuma. Mungkin ang tikilan na bayami, pinagpuhay. Pero maraming amin. Alepos doroh namin tutuhanin na. Ikolenon nga do kami ano, pangabi-ngabi. Ay di mo tutuhanin, dulungun ni rohan namin. Asay di tumuhan namin, ditangyang namin. weh teh kada mau na puso ni Tuhan inang sa gabi parang si tiruang maho inang kada suri pa rin na burjo anak kon mo amang burjo mau tu para mekon nang citro handa mang All. para man na burjo do para mekon Alay Tuhan, mau lihat mahupas sa katrang ko tuho. Ala ginamuti ho, do inang simaton, ibagasan perdalangan na sahak tujaw nami yun. Saya ajar-ajari maaw totong. Lau pasangapon inang simatokon. Alatakas do di boto ho Tuhan. Sihol ni rohapku. Malah pasangapon na to kaso. Suang-suang ni do Tuhan. Di sihol ni rohan nami. Duhot siya do paki. Gimana lau mangabing-abing. Totong doa Tuhan mangigil siyan asin ni roham. Pasupang suma Tuhan siubew ko. Bain mamarto na kali Tuhan. Suang-suang ni Tuhan. Dia mangsiya do paki. Apehon ma Tuhan pasu-pasu. Ramoti matotong ibana Tuhan di parkarijuan na.
tema Tuhan. Di badan sanduan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martani yang kau di hadapanmu. Amin. Sir, lama juga anak satukin tujuh kali pak kontrakan Anda. Itu sih Pak. Magi tolong aja waktu lagi. Hasta bulan depan tak bayar kontrakan dia tahun. Alana lagi doon sunari tempat pakaryo aku. Kaya be lagi manunggal do. Berarti dari 2 bulan menongan kontrakan ko yung berapa? Olo, at orang manong semua itu ala kakai. Matu siya doon ala kakai. Ah, siga doon nung mandok ko to si. Alay, pos maruham, lao penong alaw to si. Anong gabi hala kakairo to son, gabi di boto hala inang ano. Sino dupi mo, dumala inang pagibigay. Sunari mo, lawas yan. Kaya gusto ko nga rin piumahan. Ako may kinay bilang kakaryo naman. Atong lama julate pa? Oh. Oras Kak. Horas, memasuk ko ba? Muna Kak. Bah, so naroho. Lagi ang bayar mo kontrakan ni ho. Nengadong dosi dohono kutu kakak. Ah, may, dok kumato. Songonon do Kak. Neng magido tolong daw. Bulan naro mau garan hame ate kontrakan namin. Do na bulan na sampu. Boy do Kak. Bah, wala sih gabi songon ni. Saya mau dong minta tolong, minta tolong. Ni olo kamu sehari manunggal. Gabi nang dipaduali aku udah muse. Magido tolong macam saya Kak. Ay nasutar bagyo do nuayang gaji yang gimu. Ay nabuhado. Nagabi ulang mo lang muna nama. Magudak ko rin bigi alasang muna. Dang nasongoni Kak. Memang lagi dang do nuayang kerja yang gimu. Magido tolong macam lo tu kakak sehari umpe. Terus dulu namang itu tolong kerja muna. Jadi kalau bulan depan, gue dorong bayar muna langsung 3 bulan. Usaha kami Kak. Asa mau gue bayar muna dah. Kurang bisa jual memang nunggu kontrakan tuh aku. Ah, bebutu do dia hepeng dah. Marciat tu sampai mahita. Mau tuh sih dari si Kak. Toh emak, udah ngarep ku bagi hatan minta tolong bulan depan dah. Ngelodang gue dibayar kamu, aku bilang sumber tidak nama aku. Kurang bisa jual mama rela kan mengadu di kontrakan. Asa boto ommu. Kalau Kak, boleh tego dong Kak. Boleh sama nih, mulai maju lah udah Kak. Pulang mau. Heran dong Amerika laku pak. Seorang udah beda dengan si Salionon nak. Tapi boy menunggu pon jabu. Dia orang mulai ngarung gendeng nak. Purti bina mangiles. Ini tuh dia udah naik kalau sudah. Itu dia mana yang lawat Wala nak kilo nga pasti law ka rejo. Wala para mekon. Itu dia mana yang lawat Bah, nong dulu lo ini. Lu nga permen. Ini sedih doang mo puang. Di pasubungan mo sa halak ko puang di jagon. Kasi na din makanisa daw kanina. Ada urusan araw siya taon.
Mari di majoy nang. Pola mari di malugot ni Arion. Kami ko mari di doy nang asa sehat. Sama kita. Dunsi Ayun. lang ng mari di. Ito mak, mari di majawat eh. Tago ni lupa-lupa ni Parmeko, manyab ba? Biasa aja doy nang. Pantas daw lang marmok anak kiyat eh. Kasi ito ho, doon nga yung burjo ni Parmekon. Mani nang. Kami nang jo tes manison. Asa sama malas dilalay na. Bah, nak diboto ha solo maki. Kung saya mangan minum teh manis. Buasa gabi si Pinang. Daw. Ini ito na, kulo to para kumain. Kung saya mangan ikunarok teh manis. Daong niya ni nang. Sorong di pa ba anak muna eh. Nasa bodo inang manginom tes manis. Tang nasuboy para kumain. Naherat wow. Basta polay panghera ni nang. Ala na sulumak ko doy. Kulo saya mangan. Kung nadong tes manis, buasa ibo to ho. Oh, mulai tong Tuhan itu mengajar-ajarawin na. Wido. Ison majuloy na ate. Sama nuchi dyan to balakang. Gurang si Chucho Pinang. Oleh na mo. Ape ba? Kaya mo dyan tuluran. Parang inangin. Ya, timong pa sa Tuhan. Saya ada dua anak, saya ridang Suryoko. Ada pa saya ho, dari mana doho. Orang mat kula burju. Usaha tau di Jabon. So kung nago doho lang pulala di Jabon. Tapi dami rohak ko. Harus makasuk-pasuk ng Tuhan. Matanggal niya na ito. Ay, sudah mo. So, langsung yawi dari Jabon. Oh, tagpatuan perjabon. Wow. Semua Nisar, marunong sinina. Oh, loy na. Mambayar kontraka, dengar ang ginahipeng na. Happy boy, dua mo kinang roto kata mo. Rumah sumulay lang. Bayi mama, langsung gue dibayar udah lupa. Buat sesuatu hata mo nenang. Ay, sa dua ruangmu. Subuh kamu matu para memunai. Fotoon na doy. Pag sempat lang yung kapapapon. Oh, wala ko tutu. Naroon na yung utang na halapot, linatay. Oh, parumen. Ano pikarjong bisi? Jangan dong Pinang. Atong Roma Josani. Ano si doon ako na pitti? Olay na. Wala inang. Meron siguro ni inang. Mono suku ko, alu siya dinggan. Unang margab so tuaw da. Olay na ako ni nang ma. Ano gudang di son tempat parutangan muna. At wasa gabi sa suku-suku ni inang. Mulu gudang do utang muna di son. Buasa pola gurang muna oros yakuta. Aneng do dua neng mai leben muna son.
puasa suami dengan anak inang. Palias may saruhami na. Tanga dong, masuk nami do anak muna nang nabenina maila di hutawan. Ay di guro kami penalain ang tuto. Ang siho budo inang. Atau buasa na kiroy na ina tu sa maduhatan. Mabayar kontraka da nga do. Ay mang posisi matua na dong hepeng na minna. Ano maksud ni? Ay narodon wang nagkaning kakaan tujuh buwan. Ay buasa si pamo. Alu si masuk-sukuk ki. Mungkin na po nasa kontrakan ni doon nagkaning roinong. Ay di mo boto-boto mang naisi. Memang na 2 bulan ninong tangi bayar kami do kontrakan namin nong. Ay hamu petto. Ngasalahin hamu di sini. Usalah tuh hamu. Sampai 2 bulan dengar bayar jamumu. Papantas dorong na pula jauh itu son. Pila pun. Masih kita buruk ko inang. Ah. Hope. Suarang lu beda dari dia. Ali boy manungga uang jamumu. Itu dia do debek ko na sinarin anak ki. Herat duau. Buah hinak mamula dong dana. Oh, tahe. Ani Tuhan. Pargonghoy maaf. Kau mangado pinang si matu aku. Buah sa taiso. Macay lungom si tutu doroh aku Tuhan. Membeli hatam muruk ninongon. Doinom, boleh masalah kontrakan nami, nu madinggan nakaning huwata itu kakai. Ana lagi dong donaing karejo ni anak muna, gaji na pedang songonda biasa. Irombain gabe, menunggak kami kontrakan non. Jalan musik, soalnya utang nami tuh jual mana asing inang. Tak saya binoto eh. Usuk ko majo to anakku. Suko ni nung anong to anak muna. Ay songonon pihangulan nam di pangaratono ni nong. Boy do hono namar hais martudo do. Alay totong do terus diajari anak muna. Unang sampai marutang tungala. Mulo boy do pedi taon ni taon. Unang marutang. Dang namar gabus honiat tuaw. Dang namar gabus sawinang. Inong doon na totor ko. Inong. Unang tudalyo, inong. Inong nama debata na hui dari ngoluk ko sa naryon. Ay dang mungkin gabusok ko debata ko. Sa halion do pe inong manungga ang kontrakan namin. Ay pe, alanadong do alana inong. Tak saya binoto eh. Unang-unang udah gabus sudah beko. Bahasa suara halak di sana mah. Ngadu dia rola apa rumah ini? Kaya ang patingan, ino. Iyo. Oh, Puasa lang doha to haroa. Lang didongani hopar ni jabu. ay bisa nandungan ni. Ino ko lang siya mga tao patingan. Bahasa halak ko di son. Pala mo mabiyaraw di son. Aliya balihat ama amang. Mulusukun ho. Alusa na si tong nada. Anong margab so tuaw. Araw na si Kuninong tuaw. Nakuma. Sinok 3 bulan do manungga jabu mo na namang. Ba, sa rosong ng suso Kuninong anake. Naribaba pa rin jabu ko na yung tumaon. Ay wasa si po. Alusi jo suku-suku ke. Oh, lama. Ulah 2 bulan debe manungga kami son. Ibu ulah saryo debe. Tuwi siya mo sihang marutang. Manutang iwa, masuk Ninong.
Bamarutangi bada, mamijami hepeng ni jolma. Ino, sono pe parang wala ko do parang memo. Dak kami yang marutang tu kajol manani son. Tu parang memo pe ulo do to. Ang wala boy do ni tahun, ba tahun maju. Wala sa pe marutang. Bah, tutu do hape ni dok ni paromaike. Wala sa bisipin no. Tahu mama, tong perjul maju mur mati mama. Oleh. Action. Shalom. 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 Sudah pinapit ko pa? Ino siyan. Wado. Katanya ni rame no? Lumayan man yan. Kami rin ang kanin. So, nakanasaran natin pa? Wala. Tayo, ludoran nung udah sabor nginog ba? Lo, manilubar ko ba? May malabo, Jo. Ma. Ni ba ko do wala oma na manungga kontra ka jago to. Bubulan. Daw, na nga ba ni pa? Ay kakak parja ko do, nakaniman do ko nito tina. Pas leo, nakanin sa Jolo ko. Di na nga ako do ko nito. Paso ni kakak ya deh. Harus masuk natin. Nenek kayo kira do lagi. Masuk do ko juga ba? Kami pa, anong po larong sugot to si? Anong po larong po nalani anong gabi bang gabati paso-paso di hitay? Sugot ako pero makatay to kakak ito dyan muna ako pero sugot to sana. Pa, kanya ka. Kanya ko nito to. Tahu ya, harus tahu dong. Itong perjo lumang mo naman te? Oh, sih. Ano malili kong mo rin pa? So, tsaka rin dyan. Ano malili kong mo ka? Ano mo dyan ka? Oh. Jolo, odeva taku, sayuse luru aku, sangasi katani yaku doi. Sol hidoro aku. Shalom. Belum. Ayo saya doi. Aw, rumah. Urut punaknya hal nasi. So na to pumula ka ma. Biasanya ko tarik pe. Sa 1 jam. Kanino si Bato ma? Ulo leling, ulo atok. Eh, di baru main mo ma? Lau tu luar nakin. Adong nina na perlu. So, ada motor bisa ada pa sa. Alam mo, don't wait. Shalom. Shalom. Bah, ay mo na pa? Ay, to mo mula. Biasa ma, so na biasa. Eh, Biasa sunod dia masuk mama. biasa inang songon ng patorang kini. Ay songon nito anak mo. Satokin ka rin, satokin daw. Aku asa polet ko bertako si Karejo. Udang Karejo si luluway. Kamu sonari nang di Karejo ma? Hari ini masih sonari yon. Ah, asululiho doi.
Kasi nagkuratong tua ka daw rumah. Darong ganinang. Ay hatan ni natunin na rotong di perhatutu hamu. Ay adiga do berong di hamu. Mula selalap songono. Tara duang kontrakan di Jawa muna pe. Sampai boy manungga. Ano sa pikir hamu do satu sih? Kiro satu siya ma. Ang kunay pikiri hodo. Wasa saya di sido pe hokarejo. Dulu na karejo na asing. Pikiri hamu na dua madingga-dingga. Sedang kasuarong do pidak darat di hamu na dua. Boy sampai manungga Jawa muna. Wah mu sema muna dong darat di hamu na dua. Paman siap bagi madabe no muna. Oh, dulu pengen pakai nasin. Oh, pantas matong. Nang lihat Tuhan tidak ada anak Tuhan. Inang, langsung ni hata ni Inang. Lumuro ako, maling-ling at ate ko mabigay. Oh, lama. Bos marah. Uban pe waktu ko. Pati lagi kayo nasin. Kurang dohonan hatok mulut. Kadang diulahon. Ay buhan ba nung muna maberja muna. Ay anong dihepeng muna. Mang na boy, bulung-bulungi ba nung muna magbayari? Bos marah ma. Pernah minum. Tido Inang, nang polo daw Inang mamikirihan, pendang mamikiri Inang. Mula suarong na si ba nung muna magbayar. Asa hepek kon. Mekaw magbayar jabon. Nang polo Inang, hampir mabayari Inang nang naghepeng na pos marungan ni Inang. Memang napabarangin hudo yang manggora auto batang. Hape sumunod, dupi parang muna hape. Kadang di boto hang malitiar na rin ka. Senang roha mo do bekang. Sumunod. Ah, Sampai nahan marasa. Nakajawab. Pa, suot na matanggal pembayaran jemputan. Boleh kita besok tabayar? Sonari malian siya. Mana nang sore. Ngaruh karawa. Nunga. Asolid ka naman yung pikiran nun. Pilih ulit manungga uang kontrakan jauh tahun. 2 bulan dan yang menunggak Pak. Alay, ikut dinas sampai 2 bulan bayaran paduk ni kakak ini tersedak. Oh iya, awas be. Bayar mana? Nunggu tarik nama alam job ni kakak itu membayaran. Belum berbus-bus mah jolo aja. Oh. Kenapa itu? Kuna bisa buru-buru kau mah. Apalagi di julu baru memon. Ay soya di larai bana. Olong ni roa. Siyang si mato kunainan. Ita yung mayete do ibana. Pos maro mo ma. Tubaron non di betuani akan narikot di malutta. Asal ma porsi ay da totong tu ibana. Ay nabur julu ang baru memon ma. Shalom. Kak, Shalom. Ai sedoi. audon Kak, sisa rumah. Bah, neng marhorot son lagi minta tolong do PO. Ah, daong Kak, alay yang membayar uang kontrakan ini doang. Dari dah. Angga soal ni masuk, masuk. Siya nakikyan niya di do kosong ni. Alay langsung do ka bero mulang 10 bulan. Ayo do Kak. Yang Kak, uang kontrak aku. Itu Kakak majolo, abu orang.
Sama-sama nemen ya, lancar-lancar. Apa sih? Alay, abang lihat ada kakak. Naya do kakak aku jauh tah Ah, dah. Orang tuh jauh muna. Alay do koninang simatoku. Ado marin nai naro tu jabu menunggu di uang jabu kak. Tang nak kakak Oh, ido. Karena sengaja orang tuh jabu netiki. Dan kebetulan lewat dah sejolo jabu mi. Bawa berang harang nama tua di sini. Bagus sukun. Ayahmu betul. Nang pati aku kamu nak. Digoreng kamu nak tuh kamu nak so. Tapi soalnya ini duk ada muna. Dan mau main kamu sih. Alay po lo may kusong ni pang dolong ni kakak di Indonesia. Baru ang melodok ke sini. Karena sitong doon ako dok ko ni. Oh udah baka aturan kantang dibutuh sebatoku dan terboto. Marutong na pihamu, walang kata budok. Madok ko lahat naman yung koto ako. Masuk ni kakak mo ado. Wah, mamalupa lang iya kamu sa jagoy. Aman ni, seorang ipabaho na ako si matua mo. Tuday iya mahamu na. Tuday iya mas matua mo. Oh kak, salah mau di sini. Atau mau songoni, mulai maju lah kak. Oh, rakat ko muna ko. Mana tidak kak? Sabi tanong ako pa. Pa, yung masusunod ko. Ano si Jo pa? Mau ano mo? Ha? Ano pa? Ewan, kasi lang sukun yun. May bodo. Sunod dia pekerja niya. Lala. Sa may kusongoni pakuling mo to. Untuk maruham. Anong dibigay halainang? Namang hunga dua muna dua. So narok suara na gugup bigi. Ada adong niya ni na. Kung tuloy na son. Kasasok pa. Bah, pasang labo peho karejo ama. Ay nga dyan pigaw. Nasubigi hobi umak mo makatay. Pa, ano mo si suku-suku ni nangi? Nang sisi? Ang mula ka umasak ka rin yun. Ay dyan pigaw rin po ang haroa. Eh hatok mo mula. So, hindi masyaro at kino ba? So ni buharo maksud mo. Eh din ka juga makatay. Oh, lo pa. Dingga jual lo siya la inangi. Emulo to, di baik ko songoni na kaning parang palabwa. Alay unang do, to ala inang di baik ko songoni. Eh namang hunga do riba na permen. Tapi soyan, yan anak mo no songono to, winang. Mula ko doon, ano, lang mo rumah deh. Wah, sa pulang muro ka. Dokom ba? So, na doon ma. Nagkarejo ba ako? Hala na. Nagpapakarejo ki. Natutup. Nga, hudok to huama. Umunak si bertahabi hudisi. Mula so cukup do gajim siyani. Alay si jugul mo do beko. Ay sorok kaya itang yoko makatay. Jadi, mulai mersuyo udah kerja beho. Dang ba ma? Mangluwi na may basugod. Jadi, sidiling naik mo siya sa po mong kerja. Mamayang di siya ma. Kalau di bata atau na pagkarejo eh. Ulo lele. Mula somar na dapat kerja mo, buha mo siya may. Ah, mabalad yung muna. Ah, mo siya maperjabon. Manungga na mo siya. Oh, tahe, sabor ni Lipikijo.
Betul si Bion. Pangi ako ninang mak. Asa gira anak mo nun musik dapok karejo. Pos maro mo ma. Ato doon na dapat kaliyo. Sono may ba mang, luto parumain. Bana tumago na mamulat tuhuta ba? Daripada gabi sona gabi pikiran muna. Unang soni hata muna inang. Porse, ado tutuhan inang. Nahatop, donong musik dapok ni anak mo nun karejo na Unang mulak inang da. Ison mahita inang. Naneng do, dubeno muna mo ilan hutaon. Walias may ma. Dampay nun namin humay lang ma. Pos maro man. Inang. Unang pula mula inang da. Ison mahita. Daw. Marang ko ha bebek kau mang ilikaw. Nek ko mula do tuhuta. Niripuro gabi sila sniro haju pangaku hamu dison. Hape songo nodo. Marsak doaw. Inang. Ison mahita. Unang pula mula ala inang. Oh lumayan, so may ta. Pos maro man ko doon dapat karejo. Daw, ko mula doaw sogot. Sogot mo luwet ko mula doaw. Molotong pero amo sa tuson. Iko sila sniro man niya jupang ako. Jadi taruhan na sogot tu pila buhat dah. Sogot. Ina mo doon. Ilagi makatay jul malaw. Ano tu dia ni? Inang. Mula naik ko mula do inang. Maaf po mau disini salah ko na inang. Ang soni at kahahurangan ko. Dada po nala inang. Kung siwal si Tutu, pera lang ko. Isa malang inang. Angay, nasa mo ni Panginoon inang. Masaya't mainang. Ang soni namin iso. Tayo parumay kon. Mertua si Tutu mau parumay tokoy nang. Nang pisatok kinaw di julong. Kilala do si Horni Rohami. Si pasang piho dua tutu. Nagabi na tua-tua. Saya tuhat tadi batama. Namang buhi si Horni Rohami. Saya tuhat tadi batama. Namang leon na nihirim ni Rohami nang. Oh, semaruh kami na. Aduh nutik kina dengan roa mo sa tuson. Nga benang nga. Tak megang lang. Nga benang betang Superman. Di ko ama anak ko. Tua mau tutu. Dapat muda suruh pala na guru. So para may kon. Nagsiarsa para may kon daman. Ay sila boro hadoon. Saya tuwi bunga mama. Dapat memperkerjuan natin. Tuhan, dengan cokol na yung yan. Iwasa ito na ko diya. Dito rohan yan. Kaya yun niya beho. Sesuai matu jurusan liba. Kaya biar sa tektor. Bago kapit, pinando mo nang sa depan. Tapi umman ni, nasa bulan niyo manganggur. Tuhan. Laya matuaw. Kaya yun na sesuai ito jurusan kon. Siro ang dia Tuhan. Sedih doh sih. Ano ulan, jarang kaning ako tuwaro ang stop.
So nasi ko ang guwa mo pa. Songik. Ay, ako masuk mo. Hindi na ako makipartup ko. Biasa ang hurni mo daw. Ah, songik ya mawanggo. Jing, nang melamar tuh dia mau musik pa. So ano ko bereng di persepak ko naman. Manok tuh dia mah non narong lowongan. Aku udah menjadi abuan lamaran. Alis cuma narong lu panggilan. Sama to dapat. Cantik na rupe. Wala sa mati dapat. Di mo pa. Kurang naman sansana ni Tuhan mau memas-mas kita. Boleh siya. Nanti dulu ko. Suarang bilang aku tuh. Nang biar orang putra kerja tahun. Ibu jangan mau pikirin. Ano pala mapikir mo to si pa? Ako pa nang mambayari. Kalau bayar mau bayar. Ito naman, kalau ko pa nang kujual ate. No. Magbabayad na may tapa, ang pagbuhay. O mga mutual. Weh, taya siang. Maaf mo udah. Langsung udah kali juga aku kiri kalau minjol mo. Bisa dia roh ano nilai harga nih. Uy, Bapak, masa dia penongan yang penting. Uy, ano mabayar ang kontrakan mo. Daripada malupak kita, menunggak musik, nilai ba? Gitu deh. Terima kasih. Kalau banget tuli. Kau sudah ngaku. Tunggu lama juga siang. Lama juga kami aku jauh. Ibu aku ibu masuk kau kali jual non. Udah. Hati-hati, Bapak. Tidak. Gimana dari mulai? Senang aja aku update ini. Jom. Sarang tadamu. Isu lagi. Let's roll dong kan? Itu Masuk lagi, masuk lagi. Mas gara-gara itu tuh. Ada si Panji di Jawa teh. Masuk lagi, Pak. Oh, apa nih? Saya tuh si Panji dulu berjalan lah. Oh, oleh seperti ini masuk nilai. Nanti jual ribuan aja buat cowok ya. Ambil kalau kisah itu keluarga dulu, Pak. Mas dulu kalau kita dulu tadi. Dulu tuh, dulu baru ini lagi mana mon? Gimana leh? Dan ibu terlalu memperasing di mana? Di berbalik apa permulaan nak? Angor kian kejar gadis sudah. Oh itu ya. Sekali dia sebagai jurnal makanya. Itu pas sempat mau lapet di mana ke masuk hari ini mana? Kayak bisa foto deh, nggak pernah siapkan. Toy mana leh? Aku lah tatai bebana, dia merdu sehidap nah. Oleh Tuhan, muaing romau mersinggang tujolong. Ayo lakodo Tuhan,
Ay hola tuho doa ro mangaluan. Isude si hol ni rohanami. Do nani hirim rohanami. Tutangam buhu pasaka misalut na Tuhan. Hatami do na tokong kupeyap bumos tinggal ku Tuhan. Pasama dalam mudu Jehovah. Salah hapos si ibana. Asa ibana paturihon. Guru diho maaw Tuhan. Luhut permuluan namin. Ibagasan Tuhan Yesus Kristus. Matangnya maaw Tuhan. Ada pelihara, kalau mau lu bereng lagi bah. Mau tahu kerja lagi pada mana ke? Ada ya kan kema, ada nilai. Ada kerja juga. Ini ada rukyat dok tinggal lagi di Spanderi. Dong le, yang mana ku kerja jo, pas mau. Lah tuh isu kerja le. Lo dia udah le. Sebulan om dewa menganggur. Tukin naik ono nama yang mati sepeda aku. Ngaku yang lamaran di debuan. Tapi suara dong panggilan. Ido aja. Sono mele. Karena saya ingat tulai di kuliah jurusan arsitek dolai kan. Iya le. Buat mau lurah tahu lagi dari. Serius le. Kenapa enggak le kan? Seriusnya dolai. Asalnya no dari si Madur nah. Atau beda tuh sih. Satu kali dolai suruh. Kita le. Beda. Agi nama mo doon ay na. Nasoya sa mga mirdong tiba-tiba. Sanoman nih. Ah, mati bang. Jadi kalau bagian lain dong, bagi sana malah. Ada mau jadi apa? Jadi malah, borongan ini tinggal nganggo tadi. Sus kerja na gua. Lama aku percaya baik menangani. Kita malah kerja dah. Bergabung malah. Oke, mana le? Oke. Halo. Wah, semua suruh orang siapa? Siapa be? Ma, ma, oh, oh. Oh, basta sa komodo. Anong lugar, ma? Nagali doon wala pa. Bah, parang siya daw. Bubuto. Takbo mo kan mirda ko lala. Kita na siya dipikir ulo sudi. Kaya siya boy, oh, murong na burang ini. Kaya orang istirahat mo. Bah, murong
Aduh, siya nang suang do. Mo sudah. Jo, bilang saya periksa Jo. Oke, namuro na kanya teh. Naman mo daw ida. Selamat na ida. Kamar tunas besok muna ida. Serius daw ida. Oh ida. Oh Tuhan. Ulihat naman Tuhan. Ganitang yang po sa lilimang tangyang namin. Ulihat ka godang ba ida? Oh ida. Tang mula mo ida. Apa itu? Selamat dito. Kamar tunas bilang ko si ni ida. Tuh itu. Oh ito. Tinggal maparecha kamu ida dito. Oh itu. Wala maju dito. Oh itu. Oke, Sian. Mau tuh kan nomor tunas ibu em? Oh lupa. Serius doa, Sian. Oh lupa. Mungkin ngayon natin kinituhan. Mang, malating mo Tuhan. Sahali do makuling. Ada 2 hari Allah ngangan na ujalo siya ko. Sian, apa yang mau masuk karejo na mau. Kita ngatuh do pangido aku. Dili ako tuaw pagkarejoan na sesuai tu juru sakit. Ujim Tuhan ya Tepa. Oh, Sian. Jangan bisa mudah. Oh lupa. Shalom. Shalom. Oh doi pa. Ini Sian. Bah, kamu nggak ada apa? Ada belum nih? Kau ba? Maju ka maju Sian. Dan kau. Walang sumali terbuka pintu, mululay di kamar ko. Ang sabi no to adong jol nasi masuk. Kabilay ko na salah mulu di jebon. Eh nalupa doon ako kanina ako manutupi. Abalya tangan ako Sian. Yang mga tupi apa? Asa mo to? Yan ang magsalira doon na yung mga ba? Wala ko lang sa kanya siya. Magino ka na lang to si Wemmy. Ito, pisa ko majual lang na. Saya to. Magaling tayo. Isa juga kan tawaran. Oh, ma. Kasi mo tayo lagi. Ang gulog kini ang si Bisar mo tayo. Asa Bisar ba? Karena dia kan di bawah tahun, kena uli. Lagi itu kematang tahun. Ano siya? So, kero itu dong. Alay, talo solo do. Malako. Setuju dah sih pa. Setuju hidup ya. Di alam mo sa ipan, lang sa dililing na seorang mamanatan. Pabitsan na rin ringin. Betul sih maju tangay. Kaya maju at mga dulit ko pa. Na mura-mura ya paragana ng bumi. Ini dah sian. Tarbe ang lagari jo. Kebetulan aku ada tulisan rumah ini jual. Itu kan memang piring jauh. Masukkan maju patakas maju tu berjawi. Sambil suku-sukun sadi harga nak. Pemolo hera-hera suku depe hepengta. Dan asing mata dulu. Kalau sian,
May pesunod ko ito si. Alay uni pa. Pertama majolay teta. Hidup panurut yang Tuhan. Uli siya ito. Alay Tuhan, mula tayo mapasat kami ito. Alam ni Paswasum na diliog mi ito kami. Ngayon pa alay Tuhan, namang ito doon kami di pangulupi mi. Lima na matay kami. Raw manor jabo na gabi parlingguman namin di pangaran Tuhanon. Patulong nga jabo na patulong si tulon namin. Jalan na ni epeng namin. Asa tumboy sugot jaboy, bebe nga na ni mamuji pangsangopon guar mo. Alay, lang sakap niruan namin ang sahod Tuhan. Sakap mo kasama. Suang-suangan ni alay Tuhan. Layo makasyadan ito pasunod bulukon. Nang suangan ni si Buena. Satu na seorang matotong mga ramuti. Mula ating Tuhan, mula di bagasan guar mo. Martangin kami doon. Amen.